Relasiona ho Padre Bebito José Casimiro Brites nia mate, Polísia Tránzitu Munisípiu Dili presiza prezensa sidadaun feto ho inisiál MSR, hodi fó deklarasaun kompletu kona-ba kauza husi asidente tráfiku ne'ebé rezulta amu mate. Komandante Polísia Tránzitu Munisípiu Dili, Inspetór Domingos Sarmento Gama, informa ba jornalista sira iha Komandu Polísia Munisípiu Dili, tersa-feira, loron 23 fulan Agostu tinan ne'e. Ita-nia sidadaun feto ho inisiál MSR, kondisaun di'ak hela. Xave be, testemuña xave maka sidadaun feto ne'e. Ne'ebé xave testemuña ne'e, ita presiza atu husu ninia prezensa, para depois ita foti deklarasaun kompletu. Deklarasaun balu ita foti ona. Mas atu kompleta nia deklarasaun, pelumenus ninia prezensa mai ita-nia fatin, para ita bele foti nia deklarasaun kompletu. I kontinuasaun prosesu ne'e ita aprezenta ba Ministériu Públiku, Ministériu Públiku kontinua ba tribunál, i depois karik iha deskonfiansa iha parte seluk, ne'e kompeténsia Ministériu Públiku ou tribunál nian. Enkuantu kona-ba kronolojia asidente tráfiku Dare ne'ebé akontese mais ou menus oras tuku 8 kalan, Komandante Tránzitu esplika. Asidente tráfiku Dare horikalan iha por volta de 8:30, envolve ita-nia amu ou ka padre ida, ou sidadaun ida feto ida maka hanesan be amu tula. Motór ne'ebé maka envolve asidente ne'e, motór Jupiter MX, ho ninia xapa matríkula E-8081. Ne'ebé maka hetan envolve asidente ne'e tuir informasaun ka deklarasaun ne'ebé maka husi sasin ou sidadaun feto ida oras ne'e kondisaun hanesan be kanek todan la iha, nia kondisaun di'ak hela uitoan, nia tuir informasaun dehan baku hirus-matan, be hirus-matan moras. Ne'ebé tuir deklarasaun katak ita-nia matebian amu AZ inisiál, ou baibain bolu Abitu, Abitu José Casimiro Brites, amu matebian, mak kondús ka lori motorizada. Tuir informasaun husi ita-nia sidadaun feto ne'e dehan katak amu mak SMS hodi sira na'in-rua konvida malu atu bá han hahán ruma balu iha pertensia restaurante iha pertensia Dare ninian. Maibé sira na'in-rua la'o to'o iha dalan klaran haree ba be kondisaun rai ne'e kalan ona, entaun sira fila fali mai. Fila fali mai to'o iha dalan be foun husi Dare nian, tun mai liuhusi dalan be Señór Maoka nian uma leten ne'e. Entaun iha ne'e kala halai sees, entaun xoke muru ida ne'ebé maka hanesan halo penahan ne'e. Xoke entaun sira monu liu ba iha valeta kuak. Monu liu valeta kuak, tuir informasaun katak amu matebian baku nia ulun. Sira na'in-rua uza kapsete. Maibé xoke dala ruma kapsete ne'e la prega metin, entaun kapsete semo sai. I baku ulun ba iha trotoar balu ne'ebá. Wainhira asidente ne'e akontese, Polísia Tráfiku investigadór foti kedas dadus no evidénsia hanesan motorizada. Prosesu investigasaun ba kazu asidente tráfiku kontinua la'o, molok aprezenta ba Ministériu Públiku. Komandante Tránzitu Munisípiu Dili kontinua fó hanoin ba sidadaun hotu-hotu atu utiliza transporte ho di'ak no tuir regra, liuliu uza kapasete tuir estandar nasaun viziñu Indonézia. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post. Ofisialmente jestaun merkadu Taibesi muda sai negosiante sira ne'ebé fa'an iha estrada ibun no trotoar leten tanba la tuir regra. Tersa-feira semana ne'e, ofisiál jestaun merkadu Taibesi muda sai negosiante sira ne'ebé fa'an arbiru iha estrada ibun, tanba fó impaktu ba movimentu ema no transporte tama sai merkadu. Ofisiál jestaun merkadu Gaspar da Silva iha nia knaar fatin Taibesi, Dili, ba jornalista sira hateten. Ofisiál jestaun merkadu deside muda sai vendedór sira lakohi kumpre regras fa'an. Haree katak merkadu Taibesi, ita haree hanesan movimentu mak barak tebes, i depois dala ruma sira mai interrompe liu iha estrada ou fatin estasionamentu sira ne'ebé maka kareta ou motór para ba. Depois sasán sira ne'ebé mak sira mai fa'an ne'e la tuir regras sira. Agora, Estadu estabelese hotu ona merkadu iha fatin-fatin hotu-hotu, iha ona, para sira iha ne'ebá. Agora, ema sira be mai fa'an sai ne'e, sira iha be laran iha fatin ne'ebá mak mai fa'an sai ne'e. Entaun halo ema kompradór sira atu tama mós, hanesan la iha ladún di'ak. Tanba ida-ne'e mak ita buka hanesan para ita halo penertiban para di'ak la di'ak nia fatin para dalan ne'e bele fó espasu para ema bele movimenta, la kompra sasán sira-ne'e ho di'ak. Antes ne'e governu oferese ona merkadu iha fatin-fatin, hodi negosiante sira utiliza ba fa'an sasán, maibé nafatin fa'an la tuir regras. Entretantu, jornalista tenta atu entrevista negosiante sira, maibé rejeita fó komentáriu. Reportajen Celeste de Jesus, Marciana Amaral, Televizaun Timor Post. Aliansa Nasionál Tribunál Internasionál lamenta ho desizaun Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, ne'ebé kondekora Jenerál Indonézia reformadu, Hendro Priyono. Loron 29 fulan Agostu tinan 2022 liubá, iha okaziaun selebrasaun aniversáriu FALINTIL ba dala 47, iha Palásiu do Governu Dili, Prezidente José Ramos Horta kondekora Jenerál Indonézia reformadu Hendro Priyono. Kondekorasaun ne'e hamosu reasaun maka'as husi Aliansa Nasionál Tribunál Internasionál. Portavós Nelson Roldão Xavier, durante konferénsia imprensa iha Dili, tersa-feira semana ne'e hateten, públiku hakfodak ho publikasaun média kona-ba kondekorasaun medalla husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba Jenerál Indonézia reformadu Hendro Priyono. Priyono, iha okaziaun komemorasaun loron FALINTIL ba dala 47. Iha okaziaun komemorasaun loron FALINTIL foin daudaun, sábadu, 20 de agosto de 2022, públiku hakfodak ho publikasaun média sosiál kona-ba kondekorasaun medalla husi Prezidente Repúblika doutór José Ramos Horta ba Jenerál Indonézia reformadu, AM Hendro Priyono, hamutuk ho Jenerál Komandante Forsa Armada Defeza país viziñu Indonézia, Jenerál MH Andika Perkasa, no husi Austrália, Jenerál Angus Campbell, no mós Xefe Armada Forsa Portugés, Admiral António Ribeiro. Ladún iha notísia ka informasaun ba públiku kona-ba razaun ka konsiderasaun ida-ne'e Prezidente Repúblika hodi kondekora ema hirak ne'e. Liuliu ba Jenerál reformadu Hendro Priyono. Ami la kestiona kondekorasaun ba jenerál na'in-rua, husi komandante atuál Forsa Defeza país viziñu, Indonézia no Austrália. Tanba ne'e nu'udar jestu ba polítika boa viziñansa, hodi prevene konflitu armada ka haburas relasaun dame entre viziñu. Ne'ebé kondekorasaun ba jenerál reformadu Hendro Priyono, ne'ebé ita la hatene razaun saida, ne'e lamentavel tebes. Lamentavel tanba, será que Prezidente Repúblika José Ramos Horta la hatene sé mak Hendro Priyono? Ka será que hatene, maibé tanba hakarak hetan priviléjiu internasionál ruma, ba fraternidade umana, depois sakrifika? Iha realidade, ita-nia polítika Estadu ignora justisa, julgamentu ba autór violasaun direitus umanus sira durante konflitu polítiku 1974 a 1999. Nune'e mós la hatudu firmeza ka konsisténsia ba polítika reparasaun ba vítima violasaun direitus umanus. No prefere tau atensaun liu ba funu-na'in sira, veteranu. Enkuantu ema ne'ebé sakrifika atu salva funu-na'in sira, populasaun baibain, no ativista direitus umanus, tantu timorense, no mós Indonézia, ne'ebé durante ne'e servisu ba defende justisa vítima sira, ita la konsidera tiha. Tuir Nelson, nu'udar prezidente ba Estadu ida, tuir loloos iha responsabilidade atu lidera funsionamentu Estadu no prodús bens públiku, haburas valores umanidade no justisa sosiál. La'ós por kontráriu halo polítika haburas fali buat sira ne'ebé kontra interese públiku no impunidade tanba de'it ambisaun pesoál. Nu'udar prezidente Estadu, tantu Timor-Leste ka Indonézia, no mós país seluk, tuir loloos ne'e iha responsabilidade atu lidera funsionamentu Estadu, ka prodús bens públiku, no haburas valores umanidade no justisa sosiál. La'ós por kontráriu, halo polítika ne'ebé haburas fali buat sira kontra interese públiku no impunidade tanba de'it ambisaun pesoál. Tuir Konstituisaun RDTL, Prezidente da Repúblika iha direitu prerrogativu sira, maibé la signifika Prezidente da Repúblika bele halo polítika arbiru de'it. Prezidente da Repúblika nu'udar garantór ba kumprimentu Konstituisaun, ne'ebé iha obrigasaun atu halo tuir prinsípiu no norma sira Iha Konstituisaun, iha artigu 1, prevee katak RDTL ne'e nu'udar Estadu do Direitu Demokrátiku, soberanu, independente no unitáriu, bazeia ba vontade populár, la'ós vontade unipesoál. Nune'e nu'udar xefe Estadu atu uza direitu prerrogativu sira ba hala'o polítika ruma, tenke haktuir vontade populár. Iha kontestu ne'e, vontade husi vítima violasaun direitus umanus sira mak lejítimu ba Prezidente Repúblika nia polítika. Sé mak Jenerál reformadu AM Hendropriyono? Nia moris iha Jogja, iha loron 7 Maiu tinan 1945. No lisensiadu Akademia Militár Indonézia, iha tinan 1967. Iha tinan 1972 to'o tinan 1974, nu'udar Komandante Kompi Prayuda, Kopassandha, Komandu Pasukan Sandi Yuda, ne'ebé envolve iha operasaun ba preparasaun invazaun ba Timor-Leste. Iha momentu ne'ebá, nia ativu iha operasaun Komodo, invazaun ba Timor-Leste. Iha momentu ne'ebá, nia ativu iha operasaun Komodo, infiltrasaun intelijen Indonézia mai Timor Portugés. No envolve iha planu rekruta milísia no treinamentu ba milísia ne'ebé depois sai partizan iha tinan 1974 to'o tinan 1975, iha Atambua, NTT. Indonézia molok invazaun. Hendropriyono simu kondekorasaun hamutuk ho Komandante Forsa Armada Indonézia, Jenerál Muhammad Andika Perkasa, Xefe Estadu Maiór Jenerál Forsa Militár Indonézia, Jenerál Angus Campbell, no Xefe Estadu Maiór Jenerál Forsa Militár Portugés, Admirál António Ribeiro. Iha tinan 1976, tuir relatóriu Chega, hafoin invazaun Indonézia tama mai Timor-Leste, Hendropriyono envolve harii grupu milísia timorense ho naran Tonsus, ne'ebé halo operasaun persegisaun ba rezisténsia FALINTIL. Iha momentu ne'ebá, maun-boot Kay Rala Xanana Gusmão, militár Indonézia kaptura no iha prosesu julgamentu nia laran. Reformadu Hendropriyono nu'udar Diretór Badan Intelijen Estratéjia BAIS ABRI, tinan 1991 to'o tinan 1997, intervein hodi obriga maun-boot Kay Rala Xanana Gusmão simu advogadu husi militár Indonézia Suyono, ne'ebé nu'udar boneka iha prosesu justisa. Reportajen Ana Rosária, Fernanda Conceição, Televizaun Timor Post. Universidade Dili, UNDIL, realiza semináriu internasionál, partisipa mós husi Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Bin Amudi Alkatiri. Semináriu internasionál iha UNDIL ho tema Valores Demokrasia ba Dezenvolvimentu Nasionál ne'e loke ofisialmente husi Reitór UNDIL, José da Costa Belo Pereira, iha salaun Universidade Dili UNDIL, Mascarenhas, Dili, tersa-feira, loron 23 fulan Agostu tinan ne'e. Reitór UNDIL, José da Costa Belo Pereira hateten, atu konstrui dezenvolvimentu rai Timor-Leste, la'ós de'it nivel ekonomia, polítika, maibé edukasaun parte ida importante. Atu muda mundu, dalan di'ak liu mak edukasaun ne'ebé sai fatór determinante. Sira investimentu desde sakrifísiu sira foin-sa'e, sira hanoin ona ukun-an ne'e oinsá. Ohin sai realidade. Mas ukun-an labele sai de'it hanesan ne'e, se ita la fó espíritu ne'ebé oinsá para atu kontribui. Tanba ne'e maka palku ida-ne'e ami entrega ba Mari, saida mak sente ba rai nian nia di'ak, kontribuisaun ba joven sira bele hanoin, bele konserva, ami haree para atu simu. Tanba ne'e maka, ho oportunidade di'ak ida-ne'e, hato'o ba Mari katak, Universidade Dili, universidade ida privadu, maibé ninia reputasaun servisu hamutuk ho universidade. Entretantu, estudante Elizário Joaquim dehan, semináriu aprende liu kona-ba dezenvolvimentu edukasaun, hodi sai profesór ka líder foun ba futuru. Ne'e kona-ba iha dezenvolvimentu edukasaun nian. Tanba iha edukasaun nian, oinsá atu sai profesór, sai mós ema ne'ebé lideransa foun ba futuru. Partisipa semináriu ne'e, eis-Primeiru-Ministru Mari Bin Amudi Alkatiri, Prezidente Fundasaun Buakril, Estevão Belo, no estudante Universidade Dili, mai husi fakuldade hotu. Reportajen Celestina Falo, Júlia do Rego, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Ida-ne'e mak notísia kompletu ba edisaun ohin, ha'u Silvia Nakat, hamutuk ho ekipa produsaun, hasees an husi ekran Televizaun Timor Post.